The publication presents digital learning. Hello students, today in this presentation, I will teach you the chapter, A Journey on the Wheel of an Aeroplane. Both boys are very close friends and are determined to leave their village to find a better life in a big city. दोनों लड़के बहुत अच्छे दोस्त हैं और बड़े शहर में बेहतर जीवन पाने के लिए अपना गांव छोड़ने का निश्चय करते हैं. However, they are too poor to afford any travel expenses, so they decide to escape by hiding in the wheel compartments of an aeroplane that visits their nearby town once a week. लेकिन वे इतने गरीब हैं कि यात्रा का खर्च नहीं उठा सकते, इसलिए वे तय करते हैं कि उस हवाई जहाज के पहिए के डिब्बों में छिपकर भागेंगे जो हफ्ते में एक बार उनके कस्बे में आता है. Aman and Mohit, motivated by ambition and friendship, secretly hide beside the runway, waiting for their chance. महत्वाकांक्षा और दोस्ती से प्रेरित होकर अमन और मोहित रनवे के पास छिप जाते हैं और अपने मौके का इंतजार करते हैं. When the plane lands and stops to pick up passengers, the boys quickly dash towards it. जब विमान उतरता है और यात्रियों को लेने के लिए रुकता है, तो लड़के तुरंत उसकी ओर दौड़ पड़ते हैं. Aman hides above the right wheel, while Mohit gets into the compartment above the left wheel. अमन दाएं पहिए के ऊपर छिप जाता है, जबकि मोहित बाएं पहिए के ऊपर वाले डिब्बे में घुस जाता है. As the plane takes off, the noise and vibrations are intense. जैसे ही विमान उड़ान भरता है, शोर और कंपन बहुत तेज हो जाते हैं. Aman nearly slips, but manages to grab onto a machine inside the compartment. अमन लगभग फिसल जाता है, लेकिन किसी तरह डिब्बे के अंदर एक मशीन को पकड़ लेता है. The journey is long and terrifying in the freezing darkness, and Aman is not wearing warm clothes. जमा देने वाले अंधेरे में यात्रा लंबी और डरावनी होती है, और अमन ने गर्म कपड़े भी नहीं पहने होते. Upon landing at Delhi airport, the pilot discovers Aman, faint and nearly frozen. दिल्ली हवाई अड्डे पर उतरने पर पायलट अमन को पाता है, जो बेहोश और लगभग जमा हुआ होता है. Tragically, the police officer explains that no other boy was found except Aman. This news brings tears to Aman's eyes.